zoo cov phooj ywg, hnub no ces cas nag hmo kuv cia li mob mob taub hau, mob ib ce ua mob li. Ces hnub no ces kuv hau ib lub qe, kuv hau ib lub qe coj los kav kuv na. Hauv no ces yog lub qe xwb os, coj los kav ib ce. Ces lub qe ib pliag kom npau npau kom lub qe siav siav tso na. Ntawm no ces yog ib lub nyiaj txiag kis laus xwb os, lub nyiaj txiag kis laus no ces yog lub puag thaum kuv nyuam qhuav tuaj kuv yuav txiv, kuv niam muab ib lub phij cuam kuv, ho kuv tus niam laus muab ib lub phij cuam kuv. Hnub no ces kuv mob mob taub hau li ces kuv twb tsis niam sawv los noj mov, twb tsis niam xauj kuv niam xyov kuv niam ua kuv niam dab tsi. Nag hmo kuv thau teb co nqaij, kuv niam noj nqaij qha no ces xauj saib hnub no kuv niam ua nqaij qha cas lawm. Tsis yog ua nqaij qha, ho ua nqaij ci tas. Niam, qhov no yog niag nplaig los? Xyov sov peb zaum hauv tsev, ib pliag nws nyob nws. Tej zaum nws tsis ua cas. Cov no nqaij npuas ne. Cov no nqaij npuas ho thiab no ces yog nqaij nyuj. Qhov no ces yog nqaij nyuj. Ib phiab nqaij nyuj na. Nqaij nyuj ho cov nqaij npuas tsis tau siav, tsis siav peb tug no. Tam sim no ces kuv twb hau kuv lub qe siav los, ces kuv yuav los hloov khaub ncaws thiab yuav los nim no kav kuv na kom kheev me ntsis, tsam tag kis kuv pais ua tsis tau, kuv pais tsis tau, pais tsis tau ua kuv qhov IUI. Cov tiab nplog no mas zoo siv kawg li os, cov tiab nplog no. Ces tiab nplog tiab thaib, kuv tseem muaj cov tiab thaib no ntau ntau kawg, leej twg xav yuav ces comment tuaj na. No ces zoo yam thaum ub peb hnav da dej tim Nplog li no. Tau lub tsho khiab mis, nws tsis hle li no ces nws, yus kav no ces daig yus txoj hlua khiab mis. Tsis paub xyov yog ua li cas li, nag hmo kuv pw pw txog ib tag hmo ces kuv cia li mob mob taub hau ces cia li mob taub hau, mob qa txhaws ntswg, ces kuv sawv los noj tshuaj Tylenol tas los tsis zoo los mob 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 kuv taub hau ces ua kub ua no li ces kuv thiaj tau sawv los muab cov niag ntaub nplaum nplaum taub hau tas, noj tshuaj tas, tsis muaj tshuaj tsis noj, noj Tylenol. Noj Tylenol tas los tsis zoo li os. Tab sis mas kuv pw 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 ces tsam no ces kuj sawv tau los tab sis mas mob mob taub hau li ces. Yuav muab lub qe no kav kuv. Kuv noj mov. Kuv kav kuv na. Ha? Kav nws nka laj. Ua, kav hauv tsev na, kav tsis no. Nqaij no nyob no, tsis kub ntxiag los kuv twb muaj qhov cub me me. Ib teg kuv kav nraub qaum kuv mam hais koj. Kav ntsej muag thiab kav xub pwg thiab kav qa mas kuv tsis ua laib kawg. Thiab ib teg thaum ua nraub qaum kuv thiaj ua tsis laib. Koj tsij pais saib koj cov nqaij. Teg ua nraub qaum tsis kuv mam hais. Koj tsis muab lub qe dos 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 caj pas tas koj mam li muab ua koj. Paub las twb muab ua no tas ne. Nej twb ua no ne. Koob tej ntawd ces yus txhua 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 tas ces lub qe los ua koj. Tes kuv cov ntaub nplaum. Tiam sis mas twb tsis muaj yoov hauv tsev nyaj tsis ua cas. Es koj ua ntawd ces nws tsis txias sai nws hws hws lawm. Nam nab yas nws tseem ntsho pa me ces nws hws hws lawm. Tswb no tswb cas. Koj ci lub ntawd ces koj muab ntawv ci qhwv, koj txhob muab ntawv ci qhwv hauv microwave xwb. Koj ntiav qhov laib tus tais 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 nqaij na. Twb muaj rab ntev ntev koj ne. Rab ntev tsis muaj. Tsis noj. Mob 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 mob. Qa qhuav tag los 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 ntswg. Mob mob ces nruj nreem. Ub, cov dej no txias txias thiab tsis zoo. No mas yuav tau siv cov dej kom kub kub sov sov. Ua ntawm xub pwg, ua ntawm caj pas tas ces ua ntawm tes thiab. Ua ntawm caj npab na. Ces tau ua ntawm yus tus txha nqaj qaum thiab ob sab, es leeg nqaj qaum txha nqaj qaum thiab xav plab hlau thiab sis mas. Ntawd kuv ua tsis laib ib pliag kuv mas hais kuv niam los ua. Kuv ua tej qho es kuv ua laib ua ntej. Tau no mus saib puas zoo cas. Ub, tau kuv niam mob mob ib hmos lub nyiaj mas dub nciab xiav lus lawm. Puag ta mas thaum kuv thaij mas lub nyiaj dawb dawb os. Tsam no ces lub nyiaj ces dub nciab xiav lus. Tau noj hmo kuv niam, tau kuv mob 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 es taub hau tshuav tawg, ib ce mas ua daus no ntxiag. Lub nyiaj mas dub nciab xwb. Dub nciab xiav lus. Sab no los sab dub nciab xiam lus. Zoo no tau kuv ho muab muab, tshuav ib qho me me pem no thiaj dawb laim li, ho no ces xiam lus. Sab no xiam lus dub nciab. Tau kuv mob cuag li kuv yuav tuag tiag no mas. Mob taub hau ua kub ua no thiab mob tiag li. Ces kuv tau, kuv thiaj xav tias ua tsis hau qe kav tsam tag kis kuv mus tsis tau. Ces kuv rov qab muab lub nyiaj pes txhuam kom dawb dawb tso kuv mam rov qab nqa los kav dua na. Thiab kuv muab cov niag dej no rov qab coj pes rhaub kom sov sov tso. Coj lub nyiaj no pes txhuam tso, txhuam kom dawb dawb tiag kuv mam rov qab los na. Tsam no ces kuv rov qab pes ntxuav tau kuv nyiaj dawb dawb los, dawb paug dua, rau qhov tias nej kuj txhob nug tias koj muab tsi ntxuav no, twb yog kuv muab cov niag hmoov tshauv, hnub ib kuv tus txiv rov rauv taws na yom, nws muaj hmoov tshauv, muab hmoov tshauv thiab hmoov hluav ncaig ntxuav, ntxuav tas rov qab dawb dawb no los tsis dub li thaum puag ta yom. Ces kuv rov qab coj los kav ib lwm ntxiv, kav nraub qaum thiab kav ko taw me ntsis, tsis yog kav ko taw, kav ntawm lub qhov rawv. Es cov niag dej twb tsis tau kub thiab as. Kuv rov qab muab cov dej pes rhaub. Kub. Cov no tsam peb ntau yam. Es ua no sawv ntsug, sawv ntsug. Es daim no peb qhaiv. Tau kom ua ko taw no. Liab thiab os. Ha? Liab thiab os. Es lub niag ko kaus txhuam liab thiab. Liab na. Mob sab tsis tau ib zaug li ne. Kuv mam sawv saum lub tog. Es twb hnav ris li. Qaw kiag lub ris, qaw kiag lub ris. Lub kwv txhiaj no yau cuag ko. Ua li no nws tso kwv txhiaj thiaj lom zem. Lawv pom na. Lawv pom lawv thiaj kawm ho, lawv thiaj kawm. Kav ntiaj teb no paub tas. Hmoob Meskas me nyuam Hmoob Meskas cas paub, paub tej neeg no kawm qhia tej qhov no leej twg cas xyaum. Tej tug lawv me nyuam Hmoob Meskas ne, tej neeg no paub es lawv niam no tsis tau paub, lawv tsis tau paub. Cov Hmoob laus txheej thaud lawv tsis muaj hau maum tsis muaj dav tawm ces lawv ua li no ne. Txheej thaud ces ua no thiab ua neeb saib ces zoo os, ho tsis tuag li, nim no dav tawm zoo luaj li cas neeg tuag luaj li thiab. Txheej thaud nej nyob npab noj twb tsis muaj dav tawm. Tseem mob npaum cas los ua neeb saib ces zoo os. Muaj nyiaj kav tes kav taw, haus tshuaj phiv yus tej tshuaj cag mab cag ntoo. Tsis tshua tuag cas no, muaj dav tawm zoo tag npaum los ib sij tuag ib tug, ib sij tuag ib tug. Tam sim no ces zaum no twb yog zaum ob na, zaum ib cov qe ces yog cov no na, cov no ces pov tseg xwb. Ces zaum ib ces yog cov no, ces qhov no yog zaum ob lawm. Ua saib saib puas dub, saib puas xiav npaum li thaum ib puag ta na. Ces tseem xiav kawg thiab. Tseem xiav kawg no tiag mas yuav ua kom lub nyiaj no dawb kiag os, tab sis mas ua ob lwm no ces nkees nkees ua ces kav liam ua li no xwb yom, lub nyiaj rov qab dub nciab dua no, dub nciab xiav tag li no li. Khub dub nciab no tsis paub xyov yog noj dab tsi phiv hauv yus lub nrog cev li na. Noj zaub noj mov noj nqaij noj dib iab kib noj pob kws xwb tiag tab sis mas cas dub nciab no ces thib no ces kuv yuav coj nej mus saib kuv txhuam na hais tias kuv suav dab tsi txhuam lub nyiaj na. Ntawm no yog cov niag tshauv thiab cov niag thee, kuv tus txiv wb rauv rauv taws ua fiber phej. Koj seb txhuam kiag no ces rov qab dawb paug. Lub niag caij es no no tsis muaj los los xo no ces muab xob npus hmoov txhuam xwb. Tiam sis mas cov nyiaj no tiag tiag mas xuas es tshauv thiab es xuas hluav ncaig thiab xuas tshauv txhuam xwb. Rov qab dawb dawb. Pom txhuam tag nrho ces dawb lub nyiaj dawb paug dua. Tsis dub li puag ta, tsis xiav. Cov dub ko mas thiaj tseem nyiaj. Cov no thiaj tseem nyiaj los. Ub, cov no dawb dhau, ci dhau ho mob qhov muag thiab. Rau tes dub. Tam sim no ces kuv niam cov nqaij siav lawm, kuv niam muab tais tawm lawm na tam sim no na. Koj nco koj cov me nyuam kawg yog niam. Cov koj tus me xus nyiam nyiam noj nqaij qhuav yom. Koj tus me xus nyiam nyiam noj nqaij qhuav tsis pub noj. Yuav kom noj ntxuag mov, tsis xav noj ntxuag mov yuav noj qhuav. Ib sij los nqa qho pes noj qhuav si. Nej tias kom txhob noj qhuav, noj ntxuag mov. Teb chaws no ces niam muaj nqaij sawb noj na. Nqaij sawb yam tsis nqaij ci xwb os. Ib pliag no mas tuag no. Twb muab tua koj ces nws nrov nrov txaus ces tuag koj lub ncuav puas siav na? Ub, lub ncuav tsis sov li. Ces koj ua li ne tau coj mus rhaub microwave xwb. Los tso no nej saib xwb os cov phooj ywg. Ib pliag kuv niam ntim nqaij ces kuv mam qab tso tso nej saib na. Sib ntsib dua the next video. Ntxim qab kawg yom.